Dagi usiɣ-d dagi par hasard. Ttḥewwiseɣ la milice. Ttḥewwiseɣ la milice. Donc, ttwaliɣ d akken ɛacen ttaddic. La milice di Ferzizwa. Bac ad nessexdem i uɣrum. Mi tufiḍ qqaren c'est une plante médicinale, yeɛni qui lutte contre les virus et les bactéries. C'est une très bonne plante, donc. Ufiɣ-d par hasard dagi acnaf, acnaf. Acnaf neɣ wacnaf. Imagine, ayen yelhan yelha kan. Twala acḥal les insectes dagi. Acḥal les insectes i ikessen deg ijeǧǧigen-is akken. Donc, kra n les insectes akka ddewwren ara kan ɣef les plantes pour rien. Ttḥewwisen imɣan yelhan, ttḥewwisen imɣan deg ad ttafen le nectar, non. Atan, c'est une variété de, pas une seule variété d'insectes, mačči ala yiwen. Voilà. Nnas, qrib ad tt-id-tewwiḍ daxel temda. Ẓer, d akka i d-iṣaḥen. Ad tfilmiḍ neɣ ad telḥuḍ. Atan dagi tettwalim d aman izedyanen. Sami-s dagi felgu annect-ilat. Felgu. Akken i s-qqaren tarwa-agi lḥerm n Ṛebbi. Lḥerm n Ṛebbi. Uɣal. Attan dagi. Att. Annect-ilat. Att. Donc, tagi d la milice. La milice neɣ s teqbaylit iferzizwen. Tesraḥ ack-itt. Ya, ad nleḥḥu dagi. Nettat imejja. Imejja. Anda dagi c'est un insecte ack-it. Ttḥemmilen akk les plantes médicinales, les insectes. Imejja. La menthe à grandes feuilles. Voilà. Taḍuṭ buli. Tadagi taḍuṭ buli. L'inule visqueuse. La vipérine. Bon, zeɛma tseḥma la vipérine, mais isem-is la vipérine normalement. Dagi, l'inule visqueuse. L'inule visqueuse, dagi. Isem-is d amagraman. Ata waɛrus wanda d-iǧǧa dagi di susaf-is. Donc, passage de l'escargot. Cna kan cwiya dagi ṭṭamaris. Mi ṭṭamaris daɣen atan. Ṭṭamaris yella wanida yeǧǧuǧǧeg. Ar zdat-agi yeǧǧuǧǧeg. Ṭṭamaris d ammay. Win qqar-as ammay, win s-iqqaren amammay. J'adore ces insectes, hein. Asmi zik ur ẓriɣ ara belli c'est les larves-nsen, c'est taqqurin s teqbaylit, taqqurt. D taqqurin i yettuɣalen akka. Ula d tamaris fleuri. Tamaris fleuri. Donc d ammay neɣ amammay yeǧǧuǧǧeg. Donc, yefreḥ uma d-tsellem, normalement, c'est toujours le rossignol, parce que c'est yeqwa mliḥ. C'est la petite mésange. Voilà, ça c'est la petite mésange. Wagi c'est le rossignol. Et là, le petit son que j'entends un petit peu loin, je ne reconnais pas. Wagi d tasemmumt. Tasemmumt. Parce que c'est ḥerṣ-iten mliḥ yiṭij. Ḥerṣ-it yiṭij, donc il fleurit rapidement. Voilà. Ulac aman d asif Buɛra. Voilà. D asif Buɛra, c'est un ruisseau situé, iṣbeḥ-d gar Umlil n Wadda, Umlil n Tqerwit, lǧiha iwessawen, Timizar Abu Teqnuc, Timizar Iɛezzunen. Iɛezzunen ɣas atna deg udrar, ǧǧan-d akal-nsen dagi lǧiha n ccerf. Voilà. Atan yettban-d akkin udrar n Ǧerǧer. Adrar n Ǧerǧer aḥrur. Qqimen Les petits insectes-agi qui chantent. Normalement, qqaren-as s teqbaylit tamaqract. Tamaqract. Ma li ḥerṣ-itt yiṭij tettchanti, tettɣenni. Voilà. Ah, même les grenouilles. Ah, la grenouille qui appelle une grenouille, bien sûr. Le sansonnier, on appelle ça le sansonnier, iḥiẓẓu. Voilà.